Wel, mae'r ddau 'ma wedi cael wythnos brysur iawn yng nghanol cystadlu gwartheg yr ucheldir. Rhian ag Aelwyn, shwd 'y chi'ch dau erbyn hyn? Wedi ymladd, Rhian, shwd wyt ti? Wedi blino. Wedi cael wythnos bishi iawn. Faint o dda oedd 'ma i gyd efo chi? Yy, ni, oedd 'da ni chwech all o bach. Chi 'di bod yn dod mas blynydde, Aelwyn? Yy, seithfed blwyddyn 'leni, fi'n credu. Wedi dala'r bug nawr? O ie, mae rhaid dod. Os Rhaid cefnogi bob sioe yn Gymru. A'r sioe 'ma eleni, Wartheg yr Ucheldir, weden i, Rhian, mwy na thebyg y sioe orau i chi erioed 'di cael fel bryd, fyddet ti'n cytuno? Ie, fi'n credu bod ni wedi. Oedd yn, yn y pedwar ola yn y bencampwriaeth, reserve champion yn y grŵp o bump, a gath yr tywyswyr ifanc y pencampwriaeth a chwbl. Blwyddyn da iawn. Mae hwn yn rhoi hwb mowr i chi nawr, Aelwyn, i'r dyfodol, yn dyw e? Odi, mae'n rhoi hwb mowr i'r bryd, achos mae a pethau'n newid also bach nôl o'r commercials, o'r Continentals i'r natives. Mae'n good thing. Odych chi'n gweld mwy o ddiddordeb yn y llinellau, ch'mod, mwy o'r cyhoedd yn dod, mae, achos maen nhw wastad yn wartheg sy'n tynnu sylw, on'd 'yn nhw, efo'r cyrnau, ond oes mwy o bobl yn dod hibo, t'mod, yn sgwrsio, gofyn shwt fath o wartheg 'yn nhw i gadw ac yn y blaen, neu? Oes, mae, mae pawb yn dod heibo, a os oes llo i gael, mae rhaid rhoi maldodad y llo a tynnu llun. A mae'n mae special yma. Ond mae'r bryd yn mynd o nerth i nerth, Rhian. Sdim dwywaith amdani. O, ydi, mae lot, o, mae lot fwy o bobl a llefydd bach. Maen nhw moyn cwpl o Highlands, ac maen nhw'n rhywbeth gwahanol, a maen nhw... Pobl, pobl ddim yn deall pwy mor dof i nhw. Maen nhw'n meddwl, achos y cyrnau, maen nhw'n pethau bach gwyllt, ond na, maen nhw'n maen nhw'n dof iawn, mae lot o bobl yn licio cadw nhw. Chi'n mynd nôl heno? Odyn. Nôl i Sir Gaerfyrddin? Ie, yeah, nôl gytre. Gwely'n hunain heno. O, fydd hi'n neis iawn fel ni, bydd? O, fydd. Eisiau brec o. A fi eisiau gwybod pam bod nhw'n galw ti'n Blakey, Elwyn? O, mae'n stori rhy hir. Mae eisiau rhaglen ei hunan i gael y stori na mas. Newn ni wneud honno to de, blwyddyn nesa. Lle, llongyfarchiadau i chi, a ware teg i chi am ddod i gefnogi fel i chi'n neud nawr ers sawl blwyddyn a dod â gymaint o wartheg ma. Le fydde'r sioe heb bobl fel chi, yndyfe? Felly, daliwch ati, bois. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch.